Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat? Berjumpa lagi dengan saya di channel Set Alami. Tanaman yang punya nama ilmiah Lania coromandelica ini bisa ditanam di pinggir jalan ataupun di pekarangan. Di daerah Sulawesi disebut dengan nama kayu Jawa dan tersebar luas di Indonesia. Di Jawa sendiri disebut pohon kuda, jaranan ki kuda, kodongdong laki, dan di Flores disebut dengan pohon rio. Pohon kayu Jawa atau kudo ini masuk dalam famili satu keluarga dengan pohon mangga. Nama internasionalnya adalah Indian Ash Tree dan diperkirakan berasal dari daerah India, kemudian menyebar luas sampai Indonesia. Di India sendiri, tanaman ini merupakan tanaman obat yang cukup penting dan banyak digunakan masyarakat di sana. Ada beberapa manfaat dan khasiat obat dari pohon Jawa ini. Yang pertama, bisa dibuat untuk penawar bisa racun. Dan yang kedua, bisa digunakan sebagai obat tetes mata merah dan juga belekan. Dan juga bisa digunakan sebagai luka sayat dan juga sakit gigi. Tapi di video kali ini, saya akan menggunakan daun jaranan ini sebagai obat sesak nafas yang disebabkan oleh batuk pada anak kecil. Tapi sebelum itu, bagi Anda yang belum berlangganan di channel ini, silahkan klik tombol subscribe dan juga loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video update terbaru dari channel ini. Dan apabila sekiranya video ini bermanfaat, silahkan Anda bagikan ke media sosial teman-teman Anda agar teman-teman Anda juga tahu apa yang Anda tahu. Untuk bahan-bahannya, Anda cukup mengambil daun jaranan ini segenggam saja. Ambil daun jaranan ini yang masih muda, yaitu kuncupnya. Dan untuk caranya, petik daun ini satu persatu. Kemudian Anda masukkan ke dalam plastik. Setelah itu jangan Anda ikat, tapi plastiknya hanya Anda lipat saja. Setelah itu Anda kukus menggunakan air panas. Jika kedapatan Anda sedang menanak nasi, Anda bisa mengkukus daun jaranan ini pada waktu Anda sedang menanak nasi. Diamkan daun jaranan ini hingga menjadi layu. Daun jaranan ini sudah menjadi layu. Setelah itu kita tuangkan ke wadah. Ambil daun jaranan ini satu persatu. Tempelkan pada dada anak Anda yang sedang menderita sesak nafas dikarenakan batuk. Tempelkan secara merata mulai dari bawah leher hingga ke atas perut. Lakukan cara ini setiap hari sampai sesak nafas anak Anda menjadi sembuh. Apabila dilakukan secara rutin, insya Allah dalam waktu 1 hari sampai 3 hari, penyakit sesak nafas anak Anda yang disebabkan oleh batuk akan sembuh secara alami. Dan juga obat ini tanpa efek samping, jadi aman untuk dilakukan setiap hari. Demikian video saya kali ini, semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.